Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Berjumpa kembali bersama kami Juragan HM, Juragan Horor dan Misteri. Dan saya doakan semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan selalu diberi kesehatan, selalu diberi keselamatan. Oke teman-teman ya. Saya malam ini akan mengeksplor suatu kebun di mana kebun ini itu mempunyai kesan ataupun energi-energi negatif yang memang sudah banyak terdengar ya di kalangan warga ataupun masyarakat, bahwa di tempat ini sering terjadi hal-hal yang memang di luar nalar ya. Oke, sebelumnya saya akan berdoa dulu, minta perlindungan sama Allah agar perjalanan untuk malam ini, pengeksploran untuk malam ini diberi kemudahan, diberi keselamatan, dan dilancarkan. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Biridhahi ta'ala wa bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, saya selalu mengingatkan ketika kita menginjak ataupun memasuki tempat yang memang belum pernah kita tahu sejarah ataupun ceritanya, dan kita akan mengeksplor dengan tujuan dan niat bahwasanya kita bukan berniat untuk menjarah ataupun berniat buruk, mengusik apa yang ada di sini, tapi kita hanya mengeksplor, kita hanya melihat keadaan. Bagaimana sih tempat ini bisa dikatakan horor, angker, ataupun keramat oleh sebagian masyarakat? Ketika siang hari, masyarakat berani untuk masuk ataupun lewat. Tapi ketika malam hari, tempat ini begitu sunyi, hanya suara-suara binatang yang terdengar sepanjang malam. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya selalu mengingatkan ketika kita ingin memasuki area ataupun tempat, ketika kita takut, pertama kita ucapkan salam dan kita berdoa. Oke ya teman-teman ya. Oke, di depan kita sudah dilihatkan ada sebuah pohon yang cukup besar. Dan konon ketika pohon besar itu berada di suatu tempat, itu akan menambah kesan luar biasa, akan menambah kesan horor ataupun mistis di suatu tempat. Sebab apa? Kita selalu mendengar ya, makhluk astral ataupun sejenisnya, bangsa mereka itu biasa tinggal di suatu tempat kosong ataupun di pohon-pohon besar, batu besar. Itu biasa terdengar seperti itu teman-teman ya, kita selalu mendengarkan. Oke, tapi bukan niat kami untuk mengusik ataupun mengganggu, tapi kami hanya mengeksplor sisi siang dan sisi malamnya. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup merinding teman-teman, saya masuk ke wilayah ini ya. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa teman-teman. Jadi pohon ini apa ya? Lada kalau nggak salah ya. Pohon lada ini yang melilit ini sepanjang ke atas ini ya. Ini ada pohon lada. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, Allah Subhanahu wa taala udah memfirmankan ya di dalam Al-Qur'an bahwasanya kita manusia dan semuanya makhluk, Allah tidak menciptakan manusia dan jin terkecuali untuk menyembahnya. Itu sudah menjadi garisnya ya di Al-Qur'an ya. Artinya kalimat salam itu sangat-sangat dipahami ya oleh kita sebagai manusia yang pertama, yang kedua oleh bangsa jin ataupun makhluk astral ya. Oke, assalamualaikum.
iman seseorang tidak lengkap ketika kita belum mempercayai sesuatu yang gaib ya. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Bukan niat kami untuk mengusik ataupun menjarah, tapi kami hanya melintas untuk mengeksplor sisi siang dan sisi malamnya. Saya agak merinding dan dredeg teman-teman ya, agak bergemetar ya. Walaupun bisa dikatakan ini berdekatan dengan pemukiman warga sekitar 100 hingga 200 meter dan jarak dari, subhanallah, ada suara ya. Merinding banget saya teman-teman ya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Jadi ini jarak dari jalan raya pun sekitar 200-an meter teman-teman ya. Tidak terlalu jauh, ataupun 300 meter, 200 meter seperti itulah. Tapi ini benar-benar luar biasa kebunnya teman-teman ya. Ini kebunnya luar biasa. Ini tidak terlalu dirawat teman-teman. Dengan adanya tunas-tunas kopi di bawah ini, itu menandakan bahwa yang punya itu tidak terlalu merawat. Potensi di sini hanya potensi kayu-kayu besar yang bisa dimanfaatkan untuk mungkin bangunan teman-teman ya. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Siapapun Anda yang ada di depan kami yang tidak pernah kami lihat, kami tidak bermaksud untuk mengusik ataupun menjahili. Kami hanya ingin mengeksplor tempat, ingin melihat tempat, sisi siang dan sisi malamnya, untuk ditunjukkan kepada para teman-teman penonton pecinta horor dan misteri. Oke teman-teman ya, terus dukung channel Juragan HM agar channel Juragan HM bisa berkembang lebih baik lagi, karena channel Juragan HM tidak akan menjadi siapa-siapa tanpa dukungan dari teman-teman semua. Tinggalkan like, komen, dan subscribe, dan selalu beri support untuk kami supaya channel Juragan HM bisa menjadi lebih baik lagi dan bisa menjadi tontonan, hiburan bagi para teman-teman semuanya ya. Oke, kita melangkah lagi. Jadi sebetulnya teman-teman, kalau menurut saya pribadi, kekuatan doa itu luar biasa. Sebab ketika doa yang diajarkan ketika kita mengaji, doa pertama yang diajarkan itu doa berbahasa Arab. Dan semua makhluk insya Allah mengerti bahasa Al-Quran ya. Jadi ketika kita berdoa dengan bahasa Arab, itu insya Allah semua makhluk akan mengetahui apa yang kita ucapkan. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Wow, luar biasa teman-teman. Di depan ada jurang ya. Jurang ini sebetulnya bukan jurang, ini buatan yang punya teman-teman ya. Ini adalah galian untuk membuat batu-batu. Subhanallah, ada apa ini? Ada capung teman-teman ya, capung. Kita jangan mengusik binatang karena mereka mempunyai hak untuk hidup. Ini adalah tempat di mana ketika warga di sini ataupun pemilik daripada kebun ini ingin membuat batu bata, karena tekstur tanah di wilayah sini itu pasir yang cukup dalam, lapisannya pasir cukup dalam, dan ketika mau membuat batu bata, dia ingin mencapai tanah liat, dia harus menggali yang cukup dalam juga teman-teman. Oke, assalamualaikum. Dan ini adalah pohon ya, pohon apa namanya ini, pohon waru kalau nggak salah ya, pohon waru ya. Dan semua dililit oleh pohon ini, pohon apa ya, pohon lada, pohon apa ini kalau nggak salah ya teman-teman ya. Itu depan ada pohon bambu, kita coba menyamping. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa teman-teman ya, mengeksplor untuk kali ini. Inilah sisi malam di mana tempat yang ketika siang menjadi tempat di mana masyarakat atau pemilik mencari
Mekah di sini, dan ketika malam itu hanya ada kesunyian dan ada suara-suara binatang yang menemani sepanjang malam. Luar biasa. Oke teman-teman ya, kalau kita lihat malam ini adalah malam bulan purnama teman-teman ya. Itu bulannya apa namanya? Bulat banget teman-teman ya, malam bulan purnama. Kalau sebagian orang itu banyak yang meyakini bahwa ketika terjadi bulan purnama itu bangsa-bangsa astral itu intinya ada yang keluar beraktivitas seperti itu ya. Tapi kita kembali lagi, sebagai makhluk Allah, kita harus senantiasa menghormati apapun aktivitas mereka. Kita harus menghormati, berilah salam ketika kita lewat. Mereka akan mengetahui, dan jangan sekali-kali kita mengusik yang lain. Ya. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Oke. Jadi dalam kebun ini mayoritas itu pohon kopi ya teman-teman ya, pohon kopi, banyak tunas-tunas yang oke teman-teman ya. Ini saya selain bercerita tentang hal-hal horor mistis, ini saya akan memberikan apa namanya, mungkin sebagai ilmu ya. Ini kalau di tempat teman-teman nggak tahu namanya apa ini ya, ubi-ubian ya, jenis ubi-ubian ini namanya kalau di sini itu gadung ya, tanaman gadung. Biasa dibuat keripik ya, keripik gadung, dan harganya lumayan mahal teman-teman ya. Ini proses untuk menjadi keripik itu panjang teman-teman ya, panjang. Dan ini kalau tidak bisa mengolah itu bisa keracunan ya. Nah inilah tanaman gadung sebagai bentuk syukur kita kepada Allah bahwasanya tanah kita itu memang subur ya. Apapun yang ada itu bisa tumbuh dan bisa dimanfaatkan. Subhanallah. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Jujur teman-teman, saya merinding banget, jujur. Astagfirullahaladzim. Subhanallah. Oke. Assalamualaikum. Semakin rimbun ya areanya, semak-semak belukarnya semakin rimbun. Nah, depan ada pohon talas. Dan saya ingatkan kepada para teman-teman, ketika ingin menjelajah kebun yang biasa camping, yang biasa berkemah di luaran, pastikan ketika memasuki kawasan-kawasan seperti ini, pastikan bagian kaki dan tangan serta kepala itu pastikan teman-teman ada safety-nya ya. Pakai sepatu, pakai topi, supaya apa? Supaya kita terhindar. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Saya agak menunduk teman-teman. Oke. Depan ada pohon bambu lagi teman-teman. Benar-benar luar biasa ya. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Semaknya luar biasa ya. Ini sayang sekali yang punya ini tidak terlalu merawat ya. Mungkin apa namanya, kesibukan yang mempunyai kebun ini. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, jadi di depan ini, oke teman-teman ya, kita jalan lagi. Di sini depan ada pohon yang lumayan besar. Ini pohon sengon kalau nggak salah ya, pohon sengon. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Kami tidak ada niat ataupun maksud ingin menjarah ataupun menjaili. Kami hanya mengeksplor ya. Siapapun Anda yang ada di depan kami yang tidak kami lihat, tolong minggir dulu, tolong menepi dulu, biarkan kami untuk lewat, karena kami tidak ada niat ya. Assalamualaikum. Tidak ada niat untuk niat yang buruk ya. Dan ini pohon kelapa ya, tapi kurus teman-teman. Pohon kelapa kurus, sudah ditumbuhi benalu ya.
udah ditumbuhi tanaman benalu, dan depan ini ada pohon durian. Ya, menambah kesan. Ketika memasuki kawasan ini, saya pun tidak tahu kenapa masyarakat itu selalu bercerita tempat ini dan tempat itu wingit ataupun angker. Karena cerita ke cerita itu biasanya akan ditambahi bumbu-bumbu penyedap, teman-teman ya. Itu hal yang biasa lumrah ya. Kita harus percaya bahwa makhluk-makhluk jin dan sebangsanya itu memang ada. Assalamualaikum. Oke, kita jalan lagi teman-teman ya. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita ketemu pohon bambu lagi teman-teman ya. Dan ini ada pohon nangka teman-teman, ada pohon nangka. Masyarakat Indonesia biasanya pohon nangka, pohon bambu itu selalu menjadi daya tarik dan cerita-cerita tersendiri teman-teman. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Ketika saya menghadapkan tangan seperti ini, itu terasa merinding teman-teman ya, merinding. Mungkin karena mindset saya sudah tersetting bahwa pohon nangka itu mempunyai cerita yang seperti ini. Tambah lagi pohon bambu di depan itu cukup rimbun, cukup besar, dan cukup luas. Jadi menjadi kesan bahwa astagfirullahaladzim, suara apa itu? Astagfirullahaladzim. Dengar nggak teman-teman? Kayak ada anak nangis teman-teman ya. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Oke teman-teman ya. Jadi cerita tentang pohon bambu, pohon nangka, pohon yang besar, dan pohon yang memang bisa dikatakan ada penunggunya, itu seperti pohon pakel ataupun pohon mangga, terus dan pohon-pohon yang lainnya lah ya. Mungkin di setiap daerah itu beda-beda. Tapi yang jelas, kita kan tidak pernah tahu mereka rumahnya kayak mana, tinggalnya bagaimana, kita tidak pernah tahu. Jadi kita percaya saja, tapi jangan mengikuti. Kita percaya bahwa mereka ada di sini, ada di lingkungan kita, ada di sekitar kita. Kita harus mempercayainya teman-teman. Tapi bukan berarti kita mengikuti, apalagi sampai minta pertolongan sama mereka. Ya, itu berbahaya sekali. Kita sebagai umat muslim ya, bisa menghancurkan keimanan kita dan bisa menjadikan syirik, dan dosa yang tidak pernah diampuni adalah dosa syirik ya. Oke teman-teman, pohon bambu ini cukup lebat, cukup luas, cukup besar. Wajar ketika masyarakat meyakini bahwa tempat ini wingit ataupun angker, itu wajar. Karena ya bisa teman-teman lihat sendiri ya, seperti tidak tersentuh ya teman-teman ya pohon bambu ini. Jadi luar biasa kesannya ya. Kesan horor, angker itu luar biasa. Oke, assalamualaikum. Siapapun Anda yang ada di depan kami, tolong minggir dulu, beri kami jalan, dan kami tidak ada niat untuk mengganggu ataupun mengusik. Maaf sekali. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kami hanya mencoba untuk mencari rezeki dengan membuatkan video ataupun membuatkan suatu tontonan bagi pecinta horor dan misteri, bagi teman-teman semua melalui YouTube ya. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Oke, malam ini adalah malam bulan purnama teman-teman ya. Dan malam bulan purnama itu dipercaya oleh masyarakat, bahkan ya di semenanjung Melayu ataupun Indonesia sendiri, di Nusantara, itu luar biasa. Orang percaya bahwa malam bulan purnama itu adalah malam keramat ya. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Tuh, depan ada pohon pisang teman-teman. Kalau kita lihat dari jarak jauh, pohon pisang itu, kalau kita lihat dari jarak jauh, pohon pisang itu seperti ada yang hidup di belakangnya teman-teman. Ya,
ada yang hidup di belakangnya. Ya, kita biasa pohon pisang itu memang agak sedikit unik teman-teman ya. Dari segi apa? Dari sisi mistisnya ya. Padahal ketika kita dekati pohon pisang ini hanya sebuah daun yang kering ya. Jadi para teman-teman yang memang selama ini mempunyai kekhawatiran tentang malam, ketakutan tentang sisi gelapnya malam, ya, coba teman-teman keluar dan berinteraksi dengan malam, menyatu dengan malam, beranikan diri. Kita sebagai umat muslim khususnya, kita mempunyai doa-doa yang memang sudah diajarkannya oleh Al-Quran, bahwasanya ketika kita memasuki suatu tempat atau kawasan, ucapkanlah salam, minta doa perlindungan sama Allah Subhanahu wa taala. Setidaknya kita membaca Bismillahirrahmanirrahim ya. Intinya seperti itu. Oke, assalamualaikum. Dan di depan ada beberapa pohon durian. Dan di sampingnya juga ada pohon besar ya. Tuh ada pohon besar. Luar biasa. Oke, mungkin saya akan mencoba untuk duduk teman-teman ya. Sambil bercerita apa sih yang memang menjadi bayangan-bayangan daripada masyarakat. Coba saya senternya agak ini ya, agak terangnya agak dua ya coba. Nah seperti ini kira-kira bagus nggak ya? Nah inilah sisi kebun ketika siang hari menjadi ladang tempat masyarakat untuk mencari nafkah, dan ketika malam hari hanya terdengar suara jangkrik dan binatang-binatang malam sejenisnya sepanjang malam hanya menemani kebun ini. Hanya menemani kebun ini teman-teman ya. Depan ini ada pohon durian teman-teman. Kalau kita lihat pohon duriannya cukup banyak ya. Dan pohon durian juga sebagian masyarakat itu ada yang meyakini bahwa pohon ini wingit ya ataupun angker. Aduh gelapnya. Nah ya teman-teman ya, sambil bercerita sambil ngomong saya sambil ngerokok dulu ya. Bentar teman-teman. Oke teman-teman ya, jadi lebih kurang di kalangan kita, siapapun orangnya, kalau kita sudah keluar malam, apalagi sendirian teman-teman ya, mental kita itu mudah untuk down ya. Apalagi terdengar suara-suara aneh yang memang langsung pikiran kita langsung tertuju sama hal-hal yang memang seperti itu teman-teman ya, hal-hal mistis ya. Artinya bangsa-bangsa jin, bangsa mereka, karena mereka ingkar atas perintah Allah dan mereka diberi kelebihan sama Allah untuk hidup abadi sampai yaumil kiamah kan, dan mereka bersedia, tetapi mereka mengajukan persyaratan agar diberi kelebihan. Bertujuan untuk apa? Untuk mengganggu dan menyesatkan umat manusia agar menjadi teman mereka di neraka kelak. Dan Allah pun mengabulkan permintaan mereka. Maka dari itu mereka sudah dinas ya, bahwasanya mereka hidup abadi untuk menyesatkan umat manusia dengan cara apapun dan bagaimanapun juga ya. Salah satunya apa? Ketika kita melintasi tempat seperti ini, kita percaya, terus kita suatu saat, oh di tempat itu ada hal seperti ini. Terus ketika kita sudah percaya, itu minta seperti ini gitu kan. Akhirnya kita mengadakan sesuatu yang bertujuan agar mereka itu bisa berdamai dengan kita. Bahkan tak sedikit orang yang minta pertolongan. Apalagi
terkait dengan ekonomi ya, biasanya seperti itu. Jadi apakah itu dosa? Sangat berdosa dan itu sudah masuk ke dalam kesyirikan. Ya teman-teman ya. Jadi kita harus memang benar-benar bijak. Bagaimana kita itu mempercayai mereka itu ada, tapi jangan sampai kita mengikuti mereka. Jangan sampai kita meminta tolong kepada mereka. Ya teman-teman ya. Saya hanya menyampaikan beginilah kondisi sisi gelap tempat yang memang diyakini oleh banyak orang menjadi tempat wingit ataupun angker. Ada apa sih di dalamnya? Ya. Dan sangat tidak sedikit ya orang yang memang terjerumus ke dalam jurang kesesatan. Karena apa? Bersekutu dengan mereka. Ya. Jadi kita harus memang bisa memilah dan memilih. Jangan sampai kita mencampur adukan dengan akidah. Ya teman-teman ya. Terus bagaimana dengan suatu wujud penampakan seperti itu? Apa itu ada? Begini teman-teman ya. Jadi bangsa jin, mereka bisa berubah wujud apapun dan bentuk apapun. Terus kita juga diciptakan oleh Allah, itu ada namanya jin korin kita. Nah, biasa yang seperti itu dikait-kaitkan lah ya, intinya seperti itu dengan hal-hal yang horor ataupun mistis. Ketika orang sudah meninggal dunia, dia itu begini, begitu kan. Nah, tapi kita langsung mempercayainya dan memakan mentah-mentah. Intinya ketika kita mendengar ataupun melihat ataupun kita mendapatkan kabar seperti itu, kita langsung berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke teman-teman ya. Jadi sisi daripada sudut pandang kita tetap semua makhluk yang mengendalikan itu adalah Allah. Yang mempunyai kuasa itu adalah Allah. Tempat untuk meminta pertolongan itu adalah Allah. Terus bagaimana ketika mereka itu memberikan, contohnya minta suatu kekayaan apa gimana, terus tiba-tiba ada gitu kan. Ya itu salah satu tanda Allah bahwa perjanjian jin sama Allah ketika jin itu ingkar dulu, Allah memberikan kelebihan seperti itu teman-teman. Tapi itu hanya sedikit sekali kelebihan, ya. Tidak ada apa-apanya kelebihan Allah, ya. Jadi salah satunya itu. Mereka memanipulasi teman-teman. Mereka memanipulasi pertolongan Allah seakan-akan datang dari mereka. Seperti itu teman-teman ya. Kalau kita paham. Jadi jangan disalahartikan bahwa pertolongan itu datangnya dari mereka. Datangnya dari Allah teman-teman. Tetapi sama mereka dimanipulasi seakan-akan kita harus percaya bahwa pertolongan itu datangnya dari mereka. Ya. Tetap Allah lah yang maha segala-galanya. Oke teman-teman ya. Jadi di depan itu ada pohon yang cukup besar. Oke, saya akan balikkan dulu. Oke, saya akan jalan lagi. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Oke, salah satu ayat dalam Al-Qur'an yang memang mengajarkan kita untuk berserah diri kepada Allah, dan salah satu ayat juga yang mengandung doa ya. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Tuh kalau kita lihat itu depan ada pohon pohon ini teman-teman ya, pisang ya. Jadi pohon pisang itu kesannya tuh teman-teman, kesannya kalau dari jauh itu kayak ada sesuatu yang hidup di dalam pohon pisang itu. Tetapi kalau kita telusuri, kita mendekati, itu hanya sebuah daun kering ya. Oke, depan ini adalah pohon besar, dua pohon besar yang menjadi aura dan kesan
di sini dan saya juga merasa merinding luar biasa. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Luar biasa teman-teman ya, tangan saya merinding banget ya teman-teman ya, merinding banget. Coba kita lihat ya, merinding banget tangan saya ini, berdiri bulunya. Subhanallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, kita jalan lagi. Suara jangkrik ataupun binatang malam sudah mulai nyaring dengar di telinga kita. Oke, assalamualaikum. Saya akan melewati rimbunnya pohon atau namanya rumput ya, rimbunnya rumput, semak-semak belukar ya, bukan belukar sih, ini udah menjadi ladang bagi pemiliknya ya. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, mohon dukungannya teman-teman ya, agar channel Juragan HM bisa berkembang lebih baik lagi dan bisa menjadi tontonan dan hiburan bagi para teman-teman, dan semoga channel Juragan HM menjadi channel yang bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya robbal alamin. Oke teman-teman, bulannya udah bulat banget karena bulan purnama malam ini. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Subhanallah. Ada ya sesuatu yang berjalan di kaki, aku pikir apa, ranting ya, maaf. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Depan ada pohon ini lagi teman-teman ya, ada pohon bambu lagi. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan niat kami untuk mengganggu. Jikalau ada siapapun yang tidak kami lihat di depan kami minta tolong untuk minggir dulu. Oke, assalamualaikum. Oke teman-teman ya, di depan ini ada pohon bambu dan jalan setapak teman-teman ya, yang biasa dilalui oleh warga ketika ingin menerobos untuk masuk ke jalan raya teman-teman ya. Kalau kita lihat, oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini adalah pohon bambunya, luar biasa ya lebatnya, dan menjadi kesan di jalan ini menjadi agak sedikit ini teman-teman ya, sedikit apa namanya, horor ya. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bukan niat kami untuk mengganggu. Luar biasa teman-teman ya. Mungkin teman-teman yang mempunyai cerita atau pengalaman tentang hal-hal yang mistis ataupun horor bisa tulis di kolom komentar teman-teman ya. Dan mohon dukungannya, tinggalkan like, subscribe, dan komen ya, agar channel Juragan HM bisa berkembang lebih baik lagi. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya lewat jalan setapak teman-teman ya. Tapi kalau malam ini ya 1-2 orang yang mungkin yang berani lewat sini untuk menelusuri tempat ini teman-teman ya. Karena tempat ini ya begini, banyak pepohonan. Kesan angkernya itu luar biasa, kesan mistisnya itu luar biasa. Dan pohon-pohon besar ini yang akan menjadi tambahan tempat ini menjadi begitu angker ataupun mistis ya. Oke, assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ini akhir-akhir ini di tempat saya ini banyak tontonan teman-teman ya, banyak hiburan teman-teman ya, karena mau menghadapi 17 Agustus ya, hari kemerdekaan Republik Indonesia. Saya ucapkan Dirgahayu Republik Indonesia. Intinya kita sebagai bangsa Indonesia, mudah-mudahan bangsa Indonesia dan
negara kita tercinta semakin lebih baik lagi. Oke, saya akan mencoba masuk ke dalam teman-teman ya, menelusuri lagi kebun ini. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Bukan niat dan maksud kami untuk mengganggu, kami hanya melihat dan mengeksplor tempat ketika siang hari bagaimana dan malam hari seperti apa. Sekali lagi kami hanya mengeksplor ya. Ini ada pohon nangka teman-teman ya, yang sudah dirobohkan, sudah dipotong. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Agak sedikit susah saya lewatnya ini. Tidak terlalu besar pohon nangkanya. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Ada jejak-jejak aktivitas warga teman-teman ya. Di bawah ini ada apa namanya, daun kelapa ya yang sudah kering, yang diambil batangnya untuk dijadikan kayu bakar. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman ya, ini ada pohon roboh ya, udah dirobohkan oleh pemiliknya. Pohon nangka. Oh, enggak, pohon kering teman-teman, tumbang ya, tumbang. Pohon pete kalau nggak salah ini ya. Pohon pete. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini ada pohon salak. Satu hal lagi teman-teman ya, pada video ataupun episode yang sebelumnya saya banyak mengeksplor tempat ataupun kebun salak teman-teman ya, dan kebun salak itu pun menjadi daya tarik hal-hal yang berkaitan dengan mistis teman-teman. Karena kesan dari pohon salak itu rimbun ya. Semaknya itu luar biasa. Karena apa? Ada durinya, tidak pernah dijamah oleh masyarakat ya, karena takut kena durinya. Dan yang pastinya daun-daunnya yang gugur itu akan jatuh ke dalam semak daripada pohon salak, dan itu menjadi kesan ya. Dan konon dulu saya pernah mendengar cerita ya, pohon salak itu ada penunggunya yang berupa apa namanya, kayak mustika atau bangsa mereka yang jenisnya apa gitu. Saya pernah mendengarnya itu kalau nggak salah. Tapi wallahu alam, intinya saya tidak ada maksud untuk mengganggu mereka. Dan siapapun Anda di depan saya yang memang saya kesini, saya tidak ada niat untuk mengganggu Anda. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Muhammad wa ala ali Muhammad. Kita sama-sama makhluk Allah, dan mohon untuk minggir dulu. Saya hanya mengeksplor tempat ini untuk dijadikan sebuah tontonan bagi teman-teman pecinta horor dan misteri. Oke, kita lanjut lagi. Kita akan mencoba untuk menelusuri lebih jauh lagi ya. Kita lanjut lagi teman-teman ya. Oke, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Selalu ucapkan salam dan selalu ucapkan doa untuk kebaikan dan keselamatan diri kita ketika melintas ataupun masuk ke kawasan seperti ini. Nah, ini ada pohon besar lagi teman-teman ya. Banyak pohon besar yang ada di wilayah ini teman-teman, di area ini ya. Dan kesan daripada tempat ini, kesimpulan saya bahwa wajar ketika masyarakat ataupun warga ketika mendekati ataupun memasuki kawasan ini itu merasa merinding, horor ataupun ngeri. Sebab apa? Sebab keadaan tempat ini begitu rimbun, begitu rapat pohon-pohon ataupun rumput-rumput yang tumbuh di sekitarnya, di dalamnya ya. Jadi wajar ada kesan horor dan mistisnya. Nah, apakah tempat ini menjadi tempat ataupun rumah bagi makhluk astral? Wallahu alam, saya pun tidak mengetahuinya. Intinya Allah menciptakan mereka itu berdampingan dengan kita. Kita harus mempercayainya, tapi
tidak untuk mengikutinya ataupun meminta pertolongan kepadanya. Kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai zat yang maha mengetahui, maha kuasa untuk dijadikan tempat berlindung dan tempat permintaan tolong. Dan saya sendiri ketika memasuk tempat ini pun merinding luar biasa. Sampai sekarang pun saya merinding. Bahkan ketika saya sampai rumah pun merindingnya masih ada. Ya. Oke teman-teman ya. Mungkin untuk pengeksploran untuk kali ini saya akan sudahi dan saya akan keluar dari tempat ini ya, menuju jalan ya. Oke. Bagi teman-teman yang memang mempunyai pengalaman hal-hal mistis ataupun pengalaman yang memang di luar nalar, bisa tulis di kolom komentar. Dan saya mohon dukungannya, supportnya untuk Juragan HM agar bisa berkembang lebih baik lagi. Dan semoga channel Juragan HM bisa menjadi tontonan ataupun hiburan bagi para teman-teman pecinta horor dan misteri. Intinya niat kami untuk mengeksplor tempat-tempat yang memang seperti ini bukan niat untuk mengusik, menjahili ataupun mengganggu, tapi niat kami hanya menunjukkan sisi siang dan sisi malamnya. Kenapa tempat ini menjadi sebuah tempat yang horor dan mistis? Kenapa tempat ini menjadi tempat angker? Kenapa tempat ini menjadi tempat bingit? Dan apapun bentuknya, kita memang berdampingan dengan mereka dan kita wajib untuk mempercayai, tapi bukan berarti kita mengikuti dan meminta tolong kepada mereka. Oke, ini di depan ini ada bangunan teman-teman ya, ada bangunan. Kelihatannya ini jamban ya, jamban dari warga di sini. Oke teman-teman ya, itu saja mungkin yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Pada Allah saya mohon ampun. Oke, sampai di sini. Mudah-mudahan pengeksploran untuk kali ini bisa menambah kita itu semakin berani untuk menghadapi sisi gelapnya malam. Terima kasih untuk semuanya. Kembali lagi di video selanjutnya. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.